ba seketeri na vayingiseli va Gaza Reactors hi leswi swilo swin'wanyana swa manyanga lawa a ni lavi ku westa nkarhi wa n'wina otherwise ni vuyele nakambe na video yin'wana yintshwa va ku mavabyi ya vungwadla o ta track lewa a ni nga hlayangi vito ra yona ni lo vone ku King Tsonga na Venera leyi fanekele hi reactela ka yona. Is it an album or a single? If it's a real single. Otherwise, by ngiseri na vaseketeli va Gaza Reactors na amukela nakambe ka video yin'wana yintshwa ya Gaza Reactors. Ni famba kahle na King Tsonga hikuva vavabyi ya vungwadla Ndabezitha King Tsonga. And then nari I nikete Ndabezitha chance most tiva ku lawa hi le ka Ndabezitha vele. Ilega hosi ne ilega hosi Tsonga. Otherwise unga rivali ku subscribe ka channel ya Gaza Reactors. Ufamba subscribe ka channel ya King Tsonga. Uyingisela music wa King Tsonga, especially this track because ya kuma ngoma liwa. I think ayina masiku mangani. Otherwise anda ku westa nkarhi wa n'wina hi nkarhi lowu nga heli kwimbilu kombela ku nghena ka yona video leyiwani. Hi leswo. Kuri King Tsonga dingethi leswi dichayisa ku chayisa kusona music wa dona ne cause loko ngoma ingene verse tiva kuliya King Tsonga ku ya machayela mako and I get it leswi mana vona ku na bazanyana ke mana vona ku na penganyana na mana vona ku na bazanyana ke mana vona ku na penganyana na ni na mavabyi ya vungwadla na mavabyi ya vufe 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 na mavabyi ya vunjanganja na mavabyi ya vufe na mavabyi ya vunjanganja na mavabyi ya vufe niskumaka malume niskumaka malume. Sorry, nige phosi kambi. Hey, siyonjuma mastiyo. Na mavabyi ya vufe niskumaka malume hayifeba niskumaka kokwani hayifeba niskumaka mama baringwada niskumaka papa baringwada na mavabyi ya vunjanganja ayatsunguleke na mavabyi ya vunjanganja ayatsunguleke nangenala na uma nangenala na uma nangenala na uma nangenala na umo na mavabyi ya vungwadla ayatsunguleke na mavabyi ya vufebe ayatsunguleke na mavabyi ya vunjanganja ayatsunguleke na mavabyi ya vunjanganja ayatsunguleke niskumaka malume hava feva niskumaka mama baringwada niskumaka papa hava feva niskumaka kokwana varingwada na mavabyi ya vunjanganja na mavabyi ya vufeva na mavabyi ya vunjanganja na mavabyi ya vufeva. Anikole malume, emono wa yewani, anikole malume, emono wa yewani, anikole kokwane, emono wa yewani, anikole kokwane, emono wa yewani, anikole. Ay, info. Kuri kuvulavula ntiyiso ne kuvulavula ntiyiso mi kuvulavula ntiyiso na swi tiva King Tsonga ta yi vona video leyiwa King Tsonga ta yi supporta channel leyiwa if mi nga tshembi chekani ka ti-comment ta ti-video mi ta tikuma ku na King Tsonga kun'wana King Tsonga ne hayi bafu mina personally a ni se za ni vulavulela n'wina mina personally King Tsonga ne a ku nga ri munhu loyi ni n'wi yingiselaku a hi munhu loyi ni n'wi yingiselaku loko mo niketa ox hi munhu loyi ni nga ta tlanga tinghoma ta yena mara ne
hayi engaku ni sukusela namuntlha swilo swi ta cinca. King Tsonga n'wana Madi Ogane Fene namuntlha ku ri ti namuntlha ku ri ti 11 ta June 2025. Ogane Fene n'wana Madi ona fene yintshwa cause bandi ra yena a ri cicimiza loyi. I think nasipara hize hi nga ya reactela ka track yin'wanyana ya yena hi rhandza i track leti nga commenta ka yona dari na cancer support ya n'wina bafowethu njani. And then a na zangi ni a ku ri last time ni yingisela tinghoma ta King Tsonga that time. And kusukisela namuntlha ne King Tsonga n'wana Madi Ogane Fene yintshwa. Ogane Fene yintshwa. Elexi Ogane Fene yintshwa mo ni hetisa nghoma leyiwa di Ogane Fene yintshwa. Di Ogane Fene yintshwa ene loko mi ni ri fene ya King Tsonga obvious Gaza Reactors malume hi munhu wa yiwani a ni koli malume ni lava va ri 10 na mavabyi ya mun'wana na mavabyi ya mun'wana na mavabyi ya mun'wana na mavabyi ya mun'wana xakerile a swi tshunguleke xakerile a swi tshunguleke wa yiwani a ni koli ni lava va ri 10 wa yiwani a ni koli mavabyi ya vungwata a swi tshunguleke na mavabyi ya vufeve a swi tshunguleke a ni koli malume a ni koli kokwane a ni koli malume a ni koli kokwane hi munhu wa yiwani a ni koli malume hi munhu wa yiwani a ni tsaki malume lava va ri 20 a ni tsaki malume na mavabyi ya vungwata na mavabyi ya vufeve na mavabyi ya vungwata na mavabyi ya vufeve na mavabyi ya vunyanganya ni swi kumaka kokwa na mavabyi ya vufeve ni swi kumaka kokwa na mavabyi ya vunyanganya na mavabyi ya vufeve a ni tsaki malume hi nwana wa yiwani a ni koli malume hi jaha ra yiwani a ni tsaki malume hi nwana wa yiwani. Dapa di bogante. Dapa nanti. N'wana Madi minchele hansi namuntlha. Ai minchele hansi. A ni swi tivi no ni ta vula yini ni ta ze ni jamuka video leyi fanekele yi hela seni. Mavabyi di na mavabyi ya vuncanganja ni ma kumeka malume ni ma kumeka ka vakokwani ka va mhani na va boti i vuvabyi bya rixaka kahle i vungwadla bya rixaka very talented man, yeah, he's very talented. Tinghoma ta kona ku ze ku boha ti-lyrics leti to ti leha ti ze ti borha mara still wa kuma juice. Shout out to King Tsonga one time in Ndabe Zita. Shout out to you. Hayi video leyi fanekele yi hela ntatsama khani ku nchelo hansi na otherwise va seketeri na vayingiseli va Gaza Reactors make sure ma subscribe ka channel da ku mala ku vona swin'wana swa manyanga swo fana na leswiwa hi ta upgrade nkarhi wa ha ri ku fambeni ha ri na nkarhi wo tala a yi jahela nghelo channel yi ta kula mara make sure i subscribe ka channel u like video leyiwani at least 10 likes ka video leyiwani and then ta swi vona kusukisela kwalani otherwise kusuka ka mina ku ta ka wena mi yingisela wa Gaza Reactors ta ku vona kambe ka video leyi taka.